Ia, mbola tena miarahaba-tsika jiaby manaraka mpandaharaka dia avy aty amin'ny lalana Slovena mbola manasy aty vita tokotra ny lalana ary misaotra ny fitondram-panjakana nagnamore fitondrafitasa ho anefa tsy tegna nijaly tokotra zay tamin'ny lalana karaha zay koa zay mipetraka aketo mariny aketo mba hita le fasahiranan'le olo lavo misy tapaka tagna na misy zazamena miantsy misy olo volonday varotra mitondra tovovarobe amin'ny alvéole amina bicyclette regny lavo ok tegna mitondra fasahiranana ary nagnampy fasahiranana an'le olo takely lalana raha tsy donc afaka izy igny amizao vita io dia inoagna fa hitondra fampandrosoana indrindra ho an'ity fokontany ity sy manodidina jiaby aketo soragna betsaka ary magnatika ny mbola ho avy dia ny hafatra foana angambany ho antsika jiaby dia le mampiasa ny lalana vita ny lalanatsika isoragna fitondram-panjakana zay nagnano ananjy fitondram-panjakana mirafitra jiaby ny an-tanàna jusika amin'ny lehibe akagny fa ny fampiasantsika ananjy ny fitandrovana ananjy fa nisy ny fampianarana nataony ben-tanàna sy ny ekipany jiaby ladana keto samy miezaka mamafa le ananjy fa miezaka tsika mamafa mba tsy hanintsika mba hitandronan'le fotodrafitrasa zay azotsika dia ny fampiasana andavanandro koa mbo mandeha moramora mandeha moramora satria fa manomboka misy accident tsiraikiraiky tsy rombo aneo le lalana vita nagnano accident tsika lalana ratsy taketo vita tsara koa le lalana dia mbola hagnano accident ka tsikany dia mba hiangaviagna mba hitandrematsika mba mandeha moramora mba tsy andronany zanak'olo mandalo akesy le ratsika koa mbo tsy arady satria misy zao le mandeha marobe moto mbola fotogôna dia marady satria meo fofo miakatra ny raha sady lany vola moa fanamboarana le moto ny aigna maratra dia make lasa mitombo dépense tsy tokony dépense tombo ny fanjakagna efa magnampy atsika ndraiky koa tsy hahikolokolo le raha megnatsika